Bueno, lo que vamos a hacer acá es la actualización de los microprocesadores de este servidor, que es un HP DL160G6. Actualmente tiene dos procesadores que son los originales que trae de serie. Son los procesadores Xeon E 5504. Originalmente tenía uno y entonces, bueno, como al mismo tiempo conseguí dos servidores iguales, este y otro igual, decidí potenciar uno con la RAM que tenía el otro y el procesador para tener uno solo más potente. Entonces, ahora lo que voy a hacer, voy a quitar disipador, microprocesador y voy a colocar el nuevo. Voy a hacer uno a la vez. Pude conseguir estos procesadores que van a ser el reemplazo. Estos me llegaron hoy. Es un Xeon X5660. No creo que se llegue a ver, no creo. Está en buen estado. Algunos remanentes de la pasta térmica, para lo cual vamos a utilizar isopropílico y un paño para limpiarlo. Un paño de papel está bien para limpiar los contactos. Y después vamos a probarlos, porque la verdad que todavía tengo que probarlos. Esto lo vamos a dejar a un lado. Y ahora el desmontaje. Tiene dos tornillos Torx. Ya que está en esa posición, vamos a aprovechar para limpiarlo. Así lo puedo guardar limpio. Estos son pasos siempre recomendados cuando se hace algún cambio.
Aquí entonces retiramos el E5504. Este es un procesador base de 2.0 GHz, 4 MB de caché. Pero que funciona muy bien, como para una tarea básica. Ahora vamos a colocar el nuevo. Ahí estamos. Ahí está. Vamos a limpiar la superficie del disipador. Cabe mencionar que si bien este procesador es más potente que el anterior y tiene un consumo de energía de 10 watts mayor, es totalmente compatible. Está dentro de los procesadores compatibles con este servidor. Y el disipador es para este modelo de servidor. Y está dentro de la gama de los procesadores que son compatibles con el servidor. Así que, por más que sea más potente, va con el mismo disipador. ¿Sí? Tengo un núcleo de cobre. Bueno, entonces, ahora vamos a colocar la pasta térmica. Yo ya tengo una en uso. Y la recomendación siempre, que esto es algo tan trivial, pero cuando miramos los manuales de HP, son de 5 puntos. Ahí está, 5 puntos. Ni más ni menos. Una vez colocado, se tiene que respetar el indicador con el de la placa. Posicionamos un tornillo y luego pivoteamos bajando hasta encontrar el otro, para no hacerlo en el aire. Sostenemos en posición, buscamos el primer hilo de rosca y acercamos un poco. Hacemos lo mismo con el otro. Acercamos un poco. Ya va quedando firme. Ahí. Yo por lo menos tengo la costumbre de utilizarlo así. Le doy presión hasta que la misma torsión se frena. Y dejo que me gire la herramienta. Igualmente la herramienta tiene su regulación de fuerza. En este caso porque utilizo una herramienta eléctrica. Pero si no, a mano tiene que ser muy medido. Tiene que estar ajustado, pero no muy apretado. Bueno, ahora voy a hacer lo mismo con el otro. Así ya terminamos esta parte de... Este está un poco más sucio. Terminamos esta parte de la actualización del hardware.
mucha pasta térmica remanente. Y eso es por no manejarlo con cuidado. No de mi parte, sino que desde donde vino. Bueno, y acá está limpio. Este lo vamos a dejar aquí. Y rápidamente vamos a hacer esto. Esta es una tarea simple cuando se tienen los conocimientos y la experiencia en manipular hardware del servidor. Pero siempre se hace con cuidado. Ahí está. Y así es como queda con los 5 puntos. No necesita más. Es contraproducente poner de más. Bien, este ya lo dejamos listo a un costado. Limpiamos el procesador saliente. Bien. Muy bien. Perfecto. Ahí estamos. Nuevamente alineamos figura con figura. Posicionamos uno y luego el otro. Y listo. Y ahí quedó lista la actualización de procesadores. Ahora lo tapamos. En este caso yo tengo que colocar el deflector. ¿Sí? Este es el deflector original que va a encauzar todo el flujo de aire de estos 5 coolers a través de las memorias, los disipadores. Bien, ahí está listo. Y ahora sí, la tapa. Y listo. Ahí quedó perfecto. Lo próximo que vamos a hacer es darle energía. Bien.
Vamos a colocarle el monitor. Y por las dudas que necesite ajustarle vamos a dar red, algún parámetro o algo. Vamos a colocarle red. Ahí estamos. Y este, como tiene un ESXi, que yo tengo por costumbre instalarlo en un pendrive, porque lo mínimo que necesita son 8 GB. Entonces lo instalo en un pendrive y cuando manipulo el servidor lo quito por las dudas. Entonces vamos a ver. Bien, vamos a energizar ahí. Ahora vamos a ver. ¿Qué dice en pantalla? ¿Sí? Bien. Vamos a ir encendiendo el servidor. Tiene que recalibrarse primero. Una vez que haga la recalibración, va a aparecer la imagen y los coolers van a bajar su velocidad. ¿Sí? Eso es algo normal cuando se hace un cambio de este estilo. Pero bueno, ahí ya reconoció los dos procesadores. Bueno, va haciendo toda la carga la parte de la controladora de discos. Y ya está cargando el sistema operativo, que es el ESXi de VMware, el hipervisor. Vamos a revisar hasta el final, pero ya con estas evidencias podemos notar que todo está correcto. Vamos a poder luego subir la versión del virtualizador, ya que al tener un mejor procesador la compatibilidad sube. Bueno, ahí en pantalla está una cantidad de 2 Intel Xeon
X5660 a 2,8 y los 48 GB de memoria. Vamos a esperar que termine de hacer la carga total. Y ya daríamos por cerrada esta actualización de procesadores Xeon E5504 a Xeon X5660 en un servidor HP DL160 generación 6. La carga generalmente es más dinámica. Porque es un primer encendido. Ahí está corriendo los scripts personalizados que yo le sumé. Son scripts para poder correr virtuales, como por ejemplo de sistemas Apple, para crear máquinas virtuales que corran sistemas Mac. Bueno, y ahí quedó entonces ya encendido. Bueno, muchas gracias por mirar el video. No soy de hacer videos y subirlos, la verdad que no apunto a youtuber, pero quise aprovechar esta oportunidad de actualización de los procesadores para mostrar un poco cómo es, de qué se trata. El público siempre se renueva y hay mucha gente que no conoce mucho de esto. Entonces, bueno, me pareció una buena oportunidad. Bueno, saludos. Muchas gracias a todos.